Anhte mi sha mung tsun sai hte maren, 64 lang ngu na KBC masat laban rai nga mali ai re ai. Dai ni KBC masat laban galaw lam gaw, anhte a makam hkringhtawng hpe chye na matu re ai. Dai ni na mungga gaw, anhte KBC amu madu Reverend Hpau Yawng Tu Mai hku na hkyen lajang da hpe, ngai hkawn shalai na re ai. Dai ni, anhte a labau hpe yu shaloi gaw, KBC ngu galoi hpang a ta? Labau daw hpe kachyi mi tsun ga nga yang, anhte shawoi mung na ga ai, rai timung, mungga rai nhtawm shi yang, labau hpe kachyi mi shawng tsun dan mayu ai. 1877 ning hta American hkalup sasana ni Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe anhte wunpawng sha ni hpe hpawn tsun shachyen hpang sai re ai. 1877 kaw hpang ai. 1882 March shata 19 ya, shani marai 7 hkalup hkam la hpang sai. Masha ni hte anhte n bung ai gaw ndai hku re. Anhte hpunau myen ni kaw sasana galaw yang, marai gade hkalup shawng hkam la ta? Marai langai, uno ngu ai nam, langai shawng hkam la ai. Anhte wunpawng sha ni gaw marai langai dinghkrai, galoi bungli n galaw. Collective decision ngu yawng myit hkrum na galaw, dai majaw, kalang ta hkalup hkam ai shaloi marai sanit hpa. Dai gaw anhte atsawm hta sagawn jang kadai ni re ta, mayu dama ni re, yawng, anhte gaw myit hkrum ai hku na, nnan kaw na dai hku hpang ai ngu hpe labau hta mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte amyu sha ni gaw, ngai langai mi kam jang ram sai ngu hku n re sha, yawng nta ting nta masha, dai hku re ai. Dai majaw, mi sha tsun ai hpung masha mung anhte gaw htinggaw nawng nawng la ai hku rai nga, anhte gaw, hkalup n hkam shi timung hpung masha shatai la na she, yawng nta ting lawm wa hkra mahtang anhte gaw galaw ai hkringhtawng re ai. Dai ni ndai tsaban 21 ten hta hpaw ni chye byi na ta nga jang, nta langai kaw pyi gaw, magam wa hpung mi, makaw wa hpung mi, kawa hpung mi, kanu hpung mi rai na, yawng gaw Yesu hpe gaw kamsham timung, yawng ayai aya rai na kamsham ai makam masham rai nga wa ndai prat hta. Dai majaw, dai ni anhte ji woi ji wa ni marai sanit kalang ta hkalup hkam ai ngu hpe bai myit ai shaloi gaw, dai ni na ten hta grai manu dan ai lam re ai ngu hpe mung, anhte sharin la na lam law law nga ai. Ya KBC masat laban byin wa ai lam hpe kadun ai hku tsun ga nga yang, anhte hpang ai gaw na sai rai timung, 1955 hta she, ndai ji woi ji wa marai sanit hkalup hkam la dai nhtoi hte ni htum ai, March shata 19 hte ni htum ai hpe KBC masat laban galaw ga, ngu na myit hkrum ai hte, 1955 kaw na KBC masat laban galaw hpang gaw, dai ni 2019 ning rai jang, 64 ning rai sai. Dai majaw, n kayau na matu le i, anhte KBC 64 lang nga jang, KBC 64 ning sha naw rai sam ai nga, anhte n chye ni kayau na tsang na, dai hpe tsun dan ai ga re ai. Masat laban galaw she 64 lang re i. Rai timung, anhte kaw sasana du 1837 kaw na, 77 kaw na du hpang sai. 1882 ning hta anhte KBC ngu ai hpang wa sai re ai. Re shaloi, ndai kaw e, anhte KBC kaw na, anhte hpe e, tsun dan dat ai lam hpe mung tsun dan yu. KBC hpung masha ni yawng chye da ra lam, anhte a pandung, vision, KBC a vision gaw hpa ta? Mungkan hpe daw jau let sasana galaw na ngu re ai. Kalang lang dai ni anhte KBC ngu hpe chye na ai lam ni amyu myu nga rai timung, kaja wa gaw, anhte a pandung gaw mungkan hpe daw jau let sasana galaw na ngu ai re ai. Anhte a Karai masa, KBC a theology, hpa re ta? Makam masham hta npawt gaw de let lam shagu hta galu kaba rawt wa ai ni tai na, ngu ai, hkum dingnum sasana, holistic mission ngu ai, ndai re, anhte gaw wenyi lam sha tsun na n re, wenyi lam mung tsun na, hkumhkrang bawng ring ai, dai mung tsun na, i moi na ni gaw gade dam du hkra tsun na ta? Poi daw sha jang moi na sara ni gaw lamyin shawng jep ai ta, lamyin shawng jep na, lamyin n zen ai ni hpe poi daw n jaw sha ai ta. Maga mi hku tsun ga nga jang gaw, lamyin n zen de poi daw sha hpa baw wa seng ai ni nga, n re, hkum dingnum sasana ngu gaw, poi daw chye hta sha hte sha nnam lamyin ma chye zen ra ngu dai hkum dingnum ai sa, yawng lam shagu hta. Ye. Ndai re, da moi na ni, kaji kawa ni nawku jawng sa na jang, yawng hka shin, hka shin, hka shin, hka shin. Shawoi hka n shin tim nawku jawng sa na jahpawt gaw hka shin. Dai hku sharin da. Dai majaw dai ni, moi masha ni, matsat na zawn re amyu gaw dai ni grai tsawm wa gaw, ndai hkum dingnum sasana majaw re ai. Anhte manu shadan ai lam gaw hpa baw ta? Makam masham law law nga gaw anhte gaw, anhte hpe kaji kawa ni jaw da makam hkringhtawng ndai re ai. Dai ni anhte hpe Yesu Hkristu sa shachyen la ai gaw, dai ni hka lup makam hkringhtawng hku sa shachyen la ai, dai hkringhtawng hpe anhte gaw len nna dai ni du hkra anhte dai hta machyu na Yesu hpe kamsham nga lam re ai. Dai majaw gaw, dai ning 2019 ning na KBC a, KBC masat laban a mungga ga baw gaw, hka lup makam hte nawku hpung hta sadi dung let kaba rawt wa ga, ngu ai mungga ga baw re ai. Hka lup makam hte nawku hpung hta sadi dung let kaba rawt wa ga. Myen hku gaw, နှစ်ခြင်းယုံကြည်ခြင်းနှင့် အသင်းတော်ကို သစ္စာရှိလျက် ကြီးပွားကြစို့။ နှစ်ခြင်းယုံကြည်ခြင်းနှင့် အသင်းတော်ကို သစ္စာရှိလျက် ကြီးပွားကြစို့။ English hku gaw, Growing by being faithful to Baptist beliefs and the church, ngu na tsun. Dai ni ndai ga baw tsun ai hte, nkau mi gaw, yu le, yu le, ndai KBC ni gaw, KBC makam hpe she Yesu zawn dai naw taw nga, nga na, kalang ta n re hku htai la na ni nga. Dai majaw nambat langai gaw, belief and practice ngu hpe anhte chye na, kamsham ai lam, hkam la lam hte hkan sa lam ngu hpe anhte chye na ra na re ai. Yesu hpe kamsham ai ni gaw, Hkristan ni yawng gaw Yesu hpe kamsham ai ni re ai. Rai timung, hkan sa ai makam gaw loi li sha ai. Ga shadawn Yesu hpe hkap la kamsham ai ni hka lup hkam ra ai ngu gaw, anhte Hkristan ni law malawng gaw hkam la. Rai timung, gara hku hkam na ngu ai gaw, hkan sa lam practice gaw loi loi sha ai. Hka lup hkam ra ngu gaw yawng, anhte kamsham ai. Rai timung, hkan sa shaloi gaw, hka lapri na hkam na i, hka kaw nan dip tsing na hkam na i, ngu ai amyu myu loi loi shai hkat ai lam ni nga ai. Rai jang gaw, dai majaw kalang lang anhte Hkristan tai shaloi gaw, Yesu hpe hkam la jang rai sai, shi hpe kamsham jang rai sai, dai hpung ngu n myit ra ai, ngu na anhte kalang lang myit chye ai i? Kaja wa nang myit yu. Nang Yesu hpe hkap la sai, hka lup hkam la sai, nang gara hku hkam la na rai na? Hka kaw dip tsing ai hku hkam la na i, hka lapri hku hkam la na i, ma nga hpe hkam jaw na i, kaba jang she hkam la na i, yu, lata na lam, hkan sa na lam gaw, lata ra wa sai. Rai timung, anhte hpe ji woi ji wa ni hpe e, Karai Kasang sa shachyen la gaw hpa baw ta? Bum wa kaw, hka kaw nan, bum wa hka kaw nan sa dip tsing na hkam, hka lup ngu ai dai hkringhtawng hpe anhte gaw hkam la sai. Dai gaw anhte htwi la n re, American sasana sara ni sa wa nna anhte hpe Chyum laika kaw ning nga law, Yesu gaw Yawdan hka kaw nan shi nan pyi hka lup hkam la, dai hkringhtawng hpe hka lup sara Yawhan, Yawdan hka kaw hka lup hkam ai dai hkringhtawng hpe la nna, kau ngwi kau ngwi anhte hka lup hpung, dai majaw gaw, hka kaw nan lup hkra re ni hpe hka lup hpung ngu nna tsun hkra, mying pyi naw lu hkra re ra nga ai. Nkau mi gaw hka lup hpung nga hpe n chye tsun na, hka lup hpung nga ye, hka marit ai de du wa, jau hka lup hkung ting lup hkra re na, dai rai nga. Dai gaw hkringhtawng re ai. Dai majaw hka lup makam hta anhte gaw sadi dung ra ai, ngu hpe tsun yu. Yesu hpe nang dai hku chye na sai, dai hku, anhte gaw dai kaw sadi dung na lam re ai. Dai ni gaw nkau mi gaw, ndai hpe nau n chye na wa na gara hku byin wa ta? Moi ning Chyum jawng ma langai mi hpe ngai interview yu ai, Chyum jawng lung na ngai interview, nang hkalup gaw hkam sadi nga jang, sara ngai manga lang pyi hkam sai. Anhte gaw dai mali manga lang hkam ai baw hkringhtawng n re anhte na. Anhte gaw kalang hkam na, atsawm sha kamsham sai nga jang, dai shaloi atsawm hkam na. Ndai re ai. Myit bai malai bai hkam, myit bai malai bai hkam rai na, hku n re. Kalang mi htaw, hpakan maga na, salang langai gaw ngai hpe jahpawt jau jau, ngai pyi yup pyi rai rawt shi yang hpung shang wa. Jahpawt hkying 5 kaw rai ngai naw tung ai. Hello, ngu jang, sara, sara nang yup gaw n rawt she, tim ngai yup n lu na set wa re. Kau kau gaw shi yup n lu, manang wa hpe ma yup n lu hkra hte chye tsam jau jaw n nga. Hpa baw ta, ngu jang, sara ngai ya hte tu myit taw nga. Sara nang na laika ma hti rai na ngai myit taw nga majaw, nang na dai laika kaw na hpung nambat yu la na set wa re nga. Ngai hpe n chye ai shi, tim ngai na laika na hpung nambat yu na set wa. Hpa baw ta, ngai wa hkalup bai hkam na na kun, n hkam na na kun, dai myit ung ang taw nga. Hpa baw re ta nga. Sara e, ngai gaw, anu wa ni gaw hka gak dut ai nga jang, tsa mung dut, hpa mung dut rai na galaw, tim laika hti, Chyum laika hti, kyu hpyi nawku hpung kaw shang lawm ai na wa jang gaw, ngai wa rai n jaw taw nga law, dai majaw gaw, ya ngai gaw hpung masha a jet tai mayu wa sai, da moi gaw, Hkristan tai gaw 15 ning dang gaw rai timung, ngai majoi tai she re, ya gaw kaja wa tai mayu sai. Mi hkalup hkam la shaloi mung, nau kam na, nau chye na, na hkam ai n re law, ngai majoi hkam ai re, dai majaw, ya ngai kaja wa myit malai sai re majaw, ngai hkalup i bai hkam ra na kun? Anhte nang kaw dan nga myit dai ni, rawng yang rawng na i? Re shaloi gaw ngai gaw shi hpe tsun ai. Ngai mung jahkring mi myit ta, akai, ngai nang hpe san na, nang moi na madu jan hpe hkungran la shaloi, nang n tsawra sha hkungran la na wa she, dai hpawt yu yang wa she, yu magang tsawra magang, yu magang tsawra magang rai wa jang gaw, hkungran poi i bai galaw na rai, ngu tsun. Sha dai gaw n rai sai gaw, ngai tsun ai. Yesu hpe ga si jawng dai hta re. Myit malai jang bai hkam, myit malai jang bai hkam rai na, hkalup manga lu lang hkam ai baw hkringhtawng anhte n re ai. Dai majaw nang hkalup hkam la da sai nga, kalang hkam la da, dai hpe sawn sai rai timung, nang Hkristan sak hkrung lam lani hte ni grau grau san seng chyoi pra wa dai gaw, sak hkrung lam she re ai. Ya, nanhte na ga na re, Facebook kaw nga ga, nkau mi gaw hpa baw ta, nanhte hkalup hpung ni, moi, hpa n chye shing hkam da, n sawn ya dai majaw, bai hkam ga, nga. Myit rawt shagu hkalup hkam ai hpung anhte n re ai. Dai hpe hkringhtawng ngu dai hpe tsun ai ya ngai, hkringhtawng hpe sang lang dan nga. Dai majaw, ndai manghkang gaw ya sha byin ai n re ai. Anhte Chyum laika hti jang, dai majaw ngai gaw tsun tsun re, manghkang yawng gaw kaja nga manghkang dingsa re ai. Yaw, Chyum laika hku nga jang, jan a npu kaw nnan ngu hpa nga anhte she, ya she hkrum ai shaloi she, ndai manghkang kadai pyi n byin ga sam ai, anu wa ni gaw ngai kaw sha byin ai manghkang she rai sam ai ngu nna, yawn daraw taw kaja Chyum laika bai hti jang gaw, dai manghkang moi kaw na byin sai re. Ya ndai Hebre laika, dai ni na Chyum daw npawt langai rai nga, Hebre laika hpe hti ai shaloi, Hebre masha ni gaw Yesu hpe kamsham sai. Rai timung, myit n dik na hpa baw rai wa wa re ta nga jang, masha ni hpa tsun yang hpa kam wa, lamu kasa hpe mung naw mayu wa, htaw, shanhte myit wa zim rai n nga hkru ai. Naw kadau kadap rai na, masha ni galaw hkan galaw mayu taw nga, ndai makam shanhte kaw nga madu ai. Dam Hebre laika daw ba 4 daw ji 14 hpe hti dat ai shaloi, ning nga rawng ai. Dai rai nna, sumsing lamu de hkrang shang wa sai hkinjawng agyi kaba ngu ai Karai Kasang a Kasha Yesu gaw anhte lu ga ai majaw, anhte yin la ai nawku htung hta maju jung nga ga. Hebre masha ni gaw Yesu wudang ntsa si hkam na hkye la majaw gaw, hkungga ma n nawng ra sai, sagu ma n sat ra sai, hkinjawng ma kaga n ra sai law, nanhte nan Karai Kasang kaw ading tawk kyu hpyi rai sai law, ahkyak ai gaw dai anhte yin la sai makam, nawku htung gaw, Hkristan nawku htung gaw, atsawm sha maju jung na nga jang rai sai ngu tsun timung, myi mahtang gaw shanhte wa mara lu rai jang, sagu sa sat sat rai na mara, sa yin la nna dai hku mara raw ai bungli galaw jang she, dai de bai nhtang mayu wa. Oh, mai ja yang gaw, hpung masha ni gaw, lama mi galaw jang, hpa baw galaw taw, dumsa hkan sa rai na she, u la rim la na she taw, i, nat sa galaw wa wa re hku rai. Dai majaw, dai kaw na hpung sara ngai hpe jahta dan ai. Nanhte anhte sara ni kaw sa jang gaw, u n rim sa, dumsa ni kaw sa jang gaw, u rim sa. I, anhte gaw u rim sa yung mu le, kyu hpyi ya na rai nga, ngu tsun ai nga i. Anhte gaw moi na de naw nhtang mayu ai ni nga ai. Lama mi, dai shachyan galaw mayu la. Dai ni Hkristan ni gaw kalang lang, Karai Kasang hkap la, n hkap la, dai hpe n myit ai sha baw ta, tinang a myit gaw ai zaw nga dai hpe wa tam ma ai. Kyu hpyi ya jang, machyi makaw kyu sa hpyi ya jang, gara hku ra wa ta ndai. Karai Kasang e ndai machyi makaw hpe let fat tak kalang tam mung tawm rai na, mai hkra Karai Kasang nang ya jan galaw ya ngu nna, amying sa jahkrat jang she hpung masha ni myit dik ai. Dai majaw ya, sara ni Karai Kasang hpe kyu hpyi n re, amying jahkrat ai ni nga, anhte chye n re. Mai u ga nga na kalang ta hta she hta rai, she kajawng na zawn na hta jang she ai, ndai chyawm zaw nga re sai. Hpaw de n re, nang de lai. Dai masha myit pyaw na mada de kyu hpyi wa, dai de. Hebre hpung masha ni dai hku hpyi. Karai Kasang ra ai n ra shanhte nau myit n shang sha, ngai ai zaw nga baw makam tam hkawm wa ai. Dai majaw nang gaw tsun ai gaw, ataw da, lamu de hkrang shang wa sai hkinjawng agyi kaba ngu Yesu hpe lu sai da. Yesu Hkristu hku na htaw Karai Kasang lamu de hkrang ading tawk rai sai hpa baw naw tam nga a ta? Dai rai. Dai Yesu hpe lu sai le, hpa baw naw tam ai ta? Mungkan ga gaw Yesu hpe garai n lu yang gaw, tam hkawm ra. Atim Yesu hpe lu sai hpang bai tam hkawm ai gaw, sadi n dung ai ga rai sai. Ai ram ma ni hpe sharin jang ning ngu tsun tsun re. Nanhte dinghku de na myit jang akyu hpyi, Karai Kasang e, ngai hpe nye garep nra hkrak mu hkra kyu madun rit ngu kyu hpyi rai na she sumtsaw laika jaw mu, ngu tsun. Rai sai, Karai Kasang gaw ndai wa rai sai, nga na mahtai mung lu sai, asin ya e tsaw sai, rai timung, hpang e Karai tsawm ai bai mu wa jang wa, Karai Kasang ndai wa n re nawk galai ya re, ndai wa she. Karai Kasang mahtai jaw ngut ai hpang bai pyawng, bai pyawng rai na kyu hpyi gaw, sadi n dung ai kyu hpyi ga rai sai ngu tsun. Nkau mi gaw lu pyu ji tai tai majaw tai re chye i. Karai Kasang ndai wa hpe shade ya de myit n dik ai. I, Karai Kasang e ndai nau kadun la ai law, gumhpraw mung n lu ai, hka mung nau n chye shin ai. Karai Kasang grau hkrak ai she bai, nga ya hkring bai rai jang, ndai wa mung n byin ai, Karai Kasang nang tam ai wa n nga tam taw nga ai. Makam masham mung dai hku re, anhte gaw Yesu hpe chye sai, hkalup makam hku Yesu hpe chye na, Karai Kasang hpe chye shakawn sai, rai sai le, hpa baw naw ra, Chyum laika lu hti sai. Nang kaw ra gaw, htaw lamu de hkrang shang wa sai, anhte hpe yubak mara mahkra raw hkraw sai, nyeng kau wudang hta si hkam sai, Yesu hpe wa lu sai, hpa baw naw ra ta? Ahkyak ai gaw da, nang yin na sai dai makam kaw maju jung nga jang, rai sai. Sadi dung ai ngu gaw maju jung ai hpe tsun ai. Dai ni Chyum laika hta sadi n dung ai manghkang, Karai Kasang gaw Israela ni hpe mung, nanhte Karai Kasang ngai rai sai yaw, ngai hta lai na garai kaga n nga, kaga garai gaw yawng, garai shachye sha rai sai, ngu na tsun tim Israela ni a baw ta? Makau grup yin na ni, masha ni hpa hpara naw yang dai hkan naw mayu ai, masha ni hpa hpara naw yang hpa hkan naw mayu. Dai majaw Karai Kasang grai ka-un ai. Dai majaw Chyum laika hta, Karai Kasang gaw n su n nawn ai Karai re. Myen hku nga jang gaw, tu n tu ai ngu ga i, anhte yawng chye na hku tsun ga. Dai majaw Israela ni hpe Karai Kasang gaw, ngai nanhte madu wa rai sai, madu wa hkum tam manu, chye na hkra tsun ai shi. Ngai rai sai, nanhte Karai hkum tam manu, ngai kaw maju jung rai jang, mahkra lu ai mahkra nanhte kaw lu na re. Kalang lang shanhte gaw, htaw, hkau hting hkau na galaw, hkai lup hkai sha di jang, namsi namsaw law law lu ga, masha ni naw ai hpara hkan naw law. Majan sa jang mung, ndai Karai Kasang gaw anhte hpe majan dang hkra n lu di sam ai, masha ni naw ai baw hpara hkan naw law. Karai Kasang Israela ni hpe grai pawt ai. Dai ni anhte hka lup makam hta sadi dung na lam gaw ndai re ai. Anhte ra gaw, anhte hpe hkye hkrang la, anhte hpe, anhte hpyi mahpyi mahkra hpe Karai Kasang hpang de shadu lu ai, hkinjawng agyi kaba ngu Yesu Hkristu hpe lu da sai re majaw gaw, hpa n ra sai. Ndai hpe chye na ni gaw, tinang rawng nga makam gaw, myit mu myit hkut rawng ai. Rai timung, nang myit pyaw hkra re makam hkan tam hkawm jang chyawm gadau gadap rai na ra. Chyum jawng ma langai gaw kalang mi, hpai ne ya du shaloi she, kai kai nanhte dai ni gaw laika shin ngut sai, hpaw san na ta ngu, sara ngai langai mi san yu. Sara ngai ya myit yu myit yu rai jang, ndai anhte a Hkristan makam hte anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw nau n chye chye rai sa ma law. Gara hku n chye ta? Yu anhte Wunpawng sha ni galaw mayu mahkra gaw Chyum laika gaw hkum pat da ai, da anhte gaw moi kaw na htunghking nga jang, lu na, sha na, a na, pyaw na re majaw, dai lam wa Chyum laika gaw hkum pat da majaw, anhte hte n kai ai. Dai majaw ngai myit yu myit yu, anhte hte htuk dik ai gaw nat jaw makam re ai, nga hku. Dai majaw anhte ra ai gaw n mai galaw, Karai Kasang ra ai gaw anhte n kam galaw rai na, n htuk hpu si nga majaw, anhte bai nhtang yang mai na kun ngu myit taw nga. Anhte yin la makam hta maju jung na matu n re, ndai nau n kai nga ngai hte, ndai ngai kaga de htawt yang she mai na kun ngu myit ai. Dai ni anhte Hkristan ni nkau mi mung, ndai hpung kaw rawng ai n nga lawng ai. Ngai hte nau n htuk re nga. Dai wa myit ai. Dai majaw ngai san san re hpung masha ni hpe, hpun langai mi atsawm sha namsi si wa na, atsawm sha galu kaba wa na matu gaw, hpa ahkyak a ta? Ngu shaloi, lawm lawng htai gaw, nam hpun ahkyak ai nga htai lawm lawng. Tim ngai tsun ai, ahkyak ai gaw dai shara mi gaw na na tu taw na ahkyak ai, nam hpun kaja tim, ya bai baw nang de bai htawt hkai, nang de bai baw nang de bai htawt hkai, jahkring hkring shara htawt ai hpun gaw jahtum ai gaw si mat ai. Dai ni Hkristan nkau mi gaw, ndai nawku hpung kaw na, nau n pyaw rai nga, hprup bai galaw, ndai nawku hpung de sa, nan a grai pyaw gaw, grai pyaw. Hpung htawt ai ngu gaw, dinghku htawt ai hte maren chya re ai, jahkring mi gaw, grai pyaw rai timung, ngut jang gaw, mi na pyat na, mi na raw sha bai re. Bai htawt, ndai gaw bai n pyaw rai sai, bai htawt shara mi gaw, bai htawt chyu, htawt hkawm na jahtum ai gaw, shi kaw n-gun hpa n rawng nna, si mat. Dai majaw sadi dung ai lam ndai ahkyak, Karai Kasang gaw ga shaka dingsa gaw, ga shaka nnan gaw, nanhte kalang yin da sai makam masham gaw sadi dung na ahkyak ai. Hkalup hpung tai majaw n re, hkalup hpung hku na Yesu hpe anhte chye na, Yesu Hkristu hpe dai hku nawku nga majaw, sumsing dan du na dai he re. Rai timung, nang dai yin la da dai hpe nang gaw sadi dung ra ai, dai makam hta nang gaw sadi dung ra ai. Anhte ra gaw Yesu Hkristu re, dai Yesu Hkristu hpe anhte hkalup hpung hku lu la nna, dai hku yin la da sai majaw, dai hku jaw nga sai, lam dai jaw sai, re ai, kaga n tam hkawm ra sai. Ndai hpe, anhte chye na ra na re. Lahkawng ngu na hta, dai ni anhte a nawku hpung hta, yin la da makam hta, sadi dung ai ngu gaw hpa baw ta nga shaloi, Hebre laika daw ba 13 daw ji 7. Hebre laika daw ba 13, daw ji 7 kaw ai. Karai Kasang a mungga nanhte hpe tsun dan ai, nanhte a lam woi ningshawng ni hpe a dum nga mu. Shanhte prat lai hkra hkan wa sai lailen ningli hpe myit sumru yu nna, shanhte a kamsham ai hpunda hkap hkra hkan sharau nga mu. Hkringhtawng hpe hkungga ai sadi dung ai ngu gaw, anhte a kaji kawa ni prat lai hkra hkan wa shanhte hpe anhte dum nna, shanhte a kaja kasi hpe hkan shachyut hkan sharau ai lam re ai. Ya ngai gaw ndai asak naw ram yang gaw, nye wa grai anya ahkung ai chye na, adim ya asak kaba wa magang, nye wa a makam hpe ngai shakawn magang re. Dai ni anhte mung makam masham kaba wa magang gaw, anhte a shawng na kaji kawa ni, ningbaw ningla ni, shanhte a hkan ai makam masham hpe anhte gaw chye shagrau ra, chye shakawn ra, shanhte kaw na kasi ni chye yu la ra, shatan sha shatan taw sai nga jang, dai wa na makam masham gaw n jaw shi ai. Dai ni anhte kalang lang, byin ai gaw hpa baw ta, anhte htaw buga na hkawm mat wa ai, ngut ai hpang htaw kaka makam masham amyu myu mu hkawm mat wa ai, ngut ai hte, anhte buga na hpung up hkrai anya shade rai nga ai. Moi nan ni hkrai ngu ai rai nga ai. Hkrai n chye ni she rai nga ma, dan re ni woi taw na she, ngai anya si bu nga gaw, shi hpe mara shagun ai she, nang anya a du hkra shi hpe mara shagun shalawm gaw, ngai dai ni du hkra hten ai gaw, nye hpung up wa anya a majaw rai nga nga, shung rut rut. Dai majaw nang kaw tsun ai gaw, Karai Kasang a mungga nanhte hpe tsun dan ai, nanhte a lam woi ningshawng ni hpe a dum nga mu. Dum ai ngu gaw, shanhte lam hpe myit yu mu. Shanhte gara hku, shanhte chye daram de, shanhte gade daram makam masham kaba. Anhte nta gaw, nye wa gaw ngai hte theology ga tsun shingtawng yang shi dang na n re. Nye nu mung dang na n re. Rai timung, shanhte hkan ai makam masham hpe yu shaloi gaw, ngai shanhte hpe n dem. Anhte nta gaw namsi si wa sai nga jang, hpung up ni hpe nawku hpung de n jaw ai kadai namsi dai wa na n mai dik sha. Shawng ngai ai nsi nai si ngut ai hpe atsawm sha la nna she, n law htum hpung up ni hpe shing rai nawku hpung gaw shawng bang ngut jang he namsi dai mai sha, anhte kasha ni gaw grai sha mayu lu, rai tim dai n di di n mai sha. Hka dai makam hkringhtawng hpe, shanhte hpunda hpe dep na n doi. Dai ni anhte kaji kawa ni, ndai KBC hkringhtawng kaji kawa ni, shanhte hkan lai mat wa makam masham ni, gade yak timung, makam masham hpe n tat kau ai. Dai ni anhte mahtang re, loi mi chye dum wa jang, dai kaji kawa ni hpe chyeju dum na malai shatan n hkan rai nna, anhte shanhte a hkringhtawng hpe mahtang shinggan kau nna, shanhte makam hpunda dep na hkum tsun u. Shanhte hpe ahpyak na, ndai re ai. Dai ni anhte KBC gaw hpa baw ta nga jang gaw, kalang ta gaw n gat ai, anhte gaw hkungding nung rawt wa re majaw gaw, gau ngwi, gau ngwi, gau ngwi, tsut tsut rai na, galu kaba wa re ai. Hpung masha nkau mi, sara wora nawku hpung ni gaw grai lawan ai hku rawt jat nga ma le, grai lawan ai grai hkrak re ai, ngu tsun ai. Anhte gaw hkum ting, hkum ting nung kaba rawt wa na re ai majaw gaw, anhte gaw n lawan ai, gau ngwi ai. Dai gaw, abaw hte bung a ta ngai ga shadawn jaw jaw re i, ndai gym sa na, ndai maga sha sap hpai na, ndai maga sha pala tawng na wa shani shana dai sha sap hpai jang gaw, lawan bawng wa. Tim hkum ting na lasa atsawm sha balance byin hkra galu kaba na grai lit nye na le. Tim anhte gaw hkum ting n tawng ai gaw n yu na, ndai maga bawng taw sha sai yu. Maga mi hta jan taw hpe sha yu na, wora ni hpe grai a chya nga, masha ni hpe sha a chya taw nga. Anhte gaw hkum ting num re majaw, kalang ta yawng galu kaba wa na, linyan gaw linyan ai anhte gaw. Anhte gaw magwi lam hkawm ai hpa nut, nut rai. Rai timung, anhte gaw rawt sai nga lawan mat n hkrat sai. Masha ni na gaw rung nga rawt wa ngu jang, brung nga baji hkrat mat ai. Tam yu yang, myen ni nga sha chyi taw mye rai sai, ya grai garu taw nga nga mye bai rai masai. Anhte hpe gaw gade na timung, n mat. Hpungtau ni sha woi ai hpung mung n mat ai, KBC hpung gaw nanhte wa yu yu mu. Bum ga hkam sara pyi n nga, hpungtau ni, chyum laika pyi n di n da nga hti timung n mat ai law. Ye. Ngai dan re gaw kaba wa re. Sara n nga, hpungtau ni sha woi ai hpung gaw, ngai kaba wa, ma bat de nga hpungtau ni kyu hpyi ya, tsang shi, yawng shanhte sha galaw ai. Ai hpe n mat. Maju jung ai lam, shanhte hkringhtawng ndai re ai. Yan jaw, anhte sadi na lam gaw, dai ni anhte makam hkringhtawng hpe sadi lung ai lam ngu shaloi gaw, anhte hpe lam woi wa kaji kawa ni hpe, anhte gaw manu chye shadan ra ai. Jahtum na ga baw nambat 3 ngu gaw, Ehpesu daw ba 4 daw di 14 hpe hti dat ai shaloi, shing rai anhte ma chyangai naw n rai nga na hte, masha n hkru n hkra ai mawda ai, hkalem hkalau ai hpaji hte maren, nbung ngu ai sharin shaga lam shagu gadau gadap ai hte, n hti n htang n hkrum ai sha, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Gadau gadap ai hte n hti n htang n hkrum ai hpung masha ni tai ra ai. Anhte mungga na de hpung masha nkau mi gaw gadau gadap n hti n htang re ni nga. Dai hpe anhte law malawng gaw gara hku bai shadu ga, "Ai, shi makam masham lam hta grai myit rawt ai re lu hpang jaw, gadau gadap rai taw nga. I, ndai wan ga jinghpaw hku wan ga kahpye hkrup ai zawn, gadau chyu gadau taw nga, gadau chyu gadau taw nga re ni nga." Nau gadau sai nga jang, makam masham dai rawt jat ai n re hpe nanhte chye da na. Ngai gaw ga shadawn jaw le, hpun langai mi gaw nbung loi sha bung tim majoi ka taw nga jang, hpun dai gaw n ngang shi ga re ai ngu. Nanhte mu n re, hpun kaba law jang, laru ru tim pyi loi loi sha shamawt ya. Hpun kachyi sha law gaw loi bung jang dai hku nda taw nga, ga du hkra hkra ndai hku pyi. Dai loi ai mi mungga na kajawng ai hte n hti n htang rai wa, sara langai mi du n hti n htang rai wa, i, lama mi na kajawng, sara mungkan htum sana da law, sara wora byin ai da law, Yesu wa hpawt ni du ai. Lama mi na yang gadau gadap, lama mi na yang gadau gadap rai sai kaw na gaw, ai n jaw shi ga. Dai gaw makam masham lam hta ma nga re ga, ma chyangai re ai, immature Christian. Anhte kaji kawa ni 100 ning jan ting hkam la kamsham nna nga taw nga, KBC makam kaw rawng nga na mi, mani mana sha hpu wa ai. E, David la mungga na kajawng na, moi na mahkra malap kau. Laban shagu masam dat da mungga mahkra hpe, David la mungga hte mahkra hpyet kau. Dai KBC gaw nan dai ni mingka tam jawng ngai tsun ai re law. Ye. Nang gaw KBC gaw nan dai anhte hpung masha ni hpe gadau gadap byin shangun ai sara ni mying hpe tsawm sha ka da, ngai lata la n ren dai gaw, yawng ka da. Ye. Nang gaw brang mai nga mung lawm ai, anhte gaw masha ni hpe, myen ni hpe, kaga ni hpe tsun sara, sara brang mai ngu ma n nga da. Uk sung uk ngu mu nga nga da. Sara sai e ngu da. San tu na sara pyi n bang da nang gaw. Ngun man nga ni, htun htun nga ni. Ndai ni gaw hpung masha ni hpe makam masham lam hta n-gun jaw na matu n re. Gadau gadap byin shangun. Dai majaw, sara naw tinang mungga na na shana tup yu n lu ai nga jang gaw, ngai shut sai ga, n byin sai. Mungga a jet lu jang gaw, nang yup pyaw ra. Dai majaw, moi ning ngai shingran laika sharin hkawm yang, sara shingran laika hti jang yup pyi n lu wa nga, nanhte n re hku hti nga gaw, ngai sharin ya de, ngai sharin jang shingran laika hti na yup pyaw yup hkawk hte di re ngu sa. Gadau gadap shabyin ai mungga. E, ya htaw Australia kaw Yesu atu ngai nga, dai wa sharin dat jang, madu wa madu jan pyi gaw tan tya byin wa da, shi gaw hpa da, Karai Kasang gaw madu jan madu wa ngu hpe ndai garem n ra hkrak hpan da da, dai n jaw taw jang dinghku gaw asin n pyi nga hku ra nga. Dai majaw, dinghku manghkang tinang ra ai hku n rai sa, shanhte hkra gaw, ndai ni garep nna n jaw taw sam ai law. Yawng dai sharin hpawng sa hte madu wa hpe wa jep yu. Ndai ngai hte lu sha n kai, ndai mung garep ra loi ai chet dachet. Shi gaw coffee lu, ngai gaw hpa lu n kai. Shi gaw majap sha, ngai gaw majap sha. Dai majaw, so myit wa n kai majaw, nye dinghku n pyaw re ai, nga nna, dai sara wa hkaw mungga na hte dinghku ni yawng gaw, na chan koi, na chan koi, na chan koi. Ndai wa hte she Karai Kasang ngai hpe garep nna shabung da, ndai wa she rai nga nga nna tam bang wa, mi kaw na pyi asin pyi nga, dai hpe hpye shin na matu n re, dai kaw na, rawt na. Dai majaw sadi ra yaw, ndai Chyum laika hpe lang nna dinghku shabra ni nga ai, Chyum laika hpe lang nna nawku hpung shabra ni nga ai. Dai majaw anhte gaw myit yu mu, mungga ndai ngai hpe gadau gadap byin shangun ai i? Htam shi lu n bang ra nga tsun ai, nawku jawng n sa ra nga tsun ai, hpung gaw amu madu n nga ra ta, ningbaw ma n nga ra ta, hpa majaw Chyum laika gaw n rawng. Chyum laika gaw n rawng, mawdaw ma hkum jawn len re, bawjawp ma hkum jawn, myi set ma hkum set, mai mung hkum lang, hpa hkum galaw, Chyum laika gaw n rawng ai, n mai galaw nga jang gaw. Gara gaw nbungli rawng ai rai, Chyum laika gaw. Gara gaw pala ta rawng, gara gaw pawng muk law. Dai n re ai hku shanhte ra ai hpe gang la nna anhte hpe shabri ai. Tsi n mai sha ai, nga tsun ai machyi jang. Ya, anhte ni nga lu ya hte pyi htaw sha ma cha dim, awng gaw tsi rung kaw n dum dam rai taw nga hpung masha ngai hpe hpung set wa. Sara dai sha ma cha dim awng kalang ta America hku n mai kumla hku n rawt wa na i nga. Sara nang kyu hpyi dat yang n rawt wa na i? Ngai tsun ai, ngai kyu hpyi na yawng rawt wa nga jang gaw, dup wa n ra sai gaw, ngu tsun. Ndai masu na anhte hpe shamau, cancer hpa n ra, Karai Kasang mahkra dang, jaw gaw jaw ai, daw daw jaw, Karai Kasang mahkra dang di ai gaw jaw ai. Tim Karai Kasang mahkra n di ai. Karai Kasang mawdaw n tawt hkra shi mai galaw. Dai hku galaw palik ma n ra sai. N re ai. Rai timung, shi hte shi Karai Kasang gaw anhte hpe malit naw jaw da lam ni nga. Dai majaw, kamsham ai ni htunghking n ra sai da taw, na ga, bum de lung na htunghking mahkra jahten kau ya, Manmaw kaw htunghking hpu hpun palawng ni yawng lahkawn na nat ai. Dai hpe kaning ngu, Yesu Hkristu kaw htunghking n ra ai. Htunghking n ra nga ni hpe nanhte tsun mu, palawng ma hkum hpun, labu ma hkum bung, hpa majaw dai ni yawng htunghking rai taw. Karai Kasang hpan ai shaloi, hpa n nga ai majaw gaw htunghking, shinggyim masha tai jang gaw htunghking ra. Ndai htunghking re lu, ndai htunghking re lu, nanhte pen bu htunghking re lu, mawza za ma htunghking re lu, yawng htunghking baw chyawp chyawp, yawng htunghking re. Dai majaw, dai ni anhte hpung masha ni hpe, manu shadan na hpe gaw manu n shadan, manu n shadan na hpe gaw shadan rai, n hkyak ai hpe gaw ahkyak shatai, ahkyak ai hpe gaw n hkyak shatai rai nna, hkaw mana na gadau gadap byin shangun ai ni grai law wa sai. Myihtoi htoi ai nga nna, htoi chyu htoi, htoi chyu htoi rai nna, myihtoi htoi. Dai myihtoi ni hpe tsun yu, nanhte myihtoi dai lam chye htoi yang, nang hpa baw byin na ngu hpe, nang chye htoi la na i? Moi mare langai mi kaw ndai, Bedin yu sha, mare ting hpe map sha langai nga a ta? Dai majaw, tsa ya wa gaw hkrai n chyu na hku rai nga dai wa hpe. Dai majaw, lani mi gaw dai Bedin sara wa, sa wa na lam kaw sa hkap da na, Bedin sara wa hpe a pyat htu ya byen da hku rai nga. Nang gaw Bedin sara wa gaw mare salang ni hpe shawk na she, tsa ya wa ngai hpe htwi da ngu na, tsa ya hte Bedin sara wa tara rung dung. Nang gaw, tsun sai da, tsa ya wa hkat di di tung taw nga, nang hpa majaw shi hpe a byen ai rai nga. E, ngai shi tsu, ndai Bedin sara wa teng ai tsun ai kun, masu ai tsun ai kun ngu hpe ngai rim mayu na galaw re ai. Nanhte hpawt ni hpa byin na shi grai chye, nanhte gumhpraw ma grai jaw na shi hpe bau da, nanhte mare ting shi hpe nanhte grai aw law taw nga. Tim dai daram chye yang gaw, dai ni ngai shi hpe adup na re gaw, shi hpa rai n chye da i? Dai majaw, ndai wa masu ai e, Nanhte chye manu. Shi dai lam chye jang gaw, dai ngai hkap ai lam de shi n mai sa rai nga ai. Paitin sara hpe tsa ya sung ma. Kalang la anhte gaw tsa ya daram pyi n zen ai hpung masha ni dai. Dai tsa ya daram sha pyi loi mi myit yu sawn sumru yu nga ga le. Dai majaw anhte hpe kadau kadap byin shangun ai makam ni law law nga ai, Facebook kaw myi she machyi hkra hkra yu i. Anhte Wunpawng sha ni mani hpa gaw ndai hku re. Myen ga atsawm chye i nga mu n chye. I, atsawm, myaw gaw myaw taw nga. I, tsa aya ta n chye tim nang ai hpa de, anhte mungga chye na na nang ai n re, n chye na chyalu nang taw nga. I, oi, kadai tsun ai mung, David la tsun ai mahkra gaw n chye na, kadai tsun ai mahkra n chye na, nang na daram sha chye na, mahkra chye na taw gaw n kam na rai nga, timung, mahkra gaw n chye na, daw daw sha chye na, na nang jawng. Dai majaw dai ni anhte KBC hku na gaw, kaga hpung ni hpe, kaga sara ni hpe shatan ai n re ai, rai tim, anhte hpe n-gun shaja ya na malai kadau kadap byin shangun ai, anhte galaw bungli hta, anhte nawku hpung, anhte makam masham hpe shangang shakang ya na malai, anhte makam masham hpe shalut ya, bra wa, hka wa, nang shoi nang sha nga na, nawku hpung hpe garan ginhka ai, ning re makam masham gaw, Karai Kasang kaw na n re ai. Dai gaw Satan a maw lanyet she re ai. Dai majaw, ga shaka dingsa prat hta Israela ni hpe myihtoi masu ni dat nna, Karai Kasang dai hku n re, ndai hku she re nga, magaw woi ai ni, nta woi ai ni, myihtoi masu ni rai nga ai zawn, ga shaka ningnan hta sape masu ni nga ai, kasa masu ni nga ai, dai ni na ten hta sara masu ni nga ai. Dai majaw, anhte hpe tinang makam masham hta sadi n dung shangun ai, tinang nawku hpe sadi n dung shangun ai baw, sadi ra ai. Ngai htaw buga ngai America kaw sha re, Chyum laika sharin hkawm yang, dai Benny Hinn ngu ai, lamik kumla galaw na TV kaw pya sha hkawm ai wa gaw, yawng hpe alu hpyi dat, dai gaw anhte Wunpawng sha ni du hkra, Benny Hinn na sponsor lawm ai. Shi tsun ai, shata mi 300, 300 shagun ya da Benny Hinn hpe. Dai wa she, laning mi du ai hte, a baw rai wa ta nga jang, nang na alu bang ai, shadawn shadang loi jat nu, nang pung wan sha rai taw sai. 300 sha gaw hkum di nu. Shi tsun ai, shi hpe hpung mung n set ai, shi hpe n kawan ai, hpa nme 300, 300 shagun ya pyi gaw, nang na degree loi naw shatsaw nu, ngu tsun ai gaw na shi hkring mat ai nga. Kalang lang gaw anhte hpe amyu myu hku, ni amyu myu hku hpyi sha ni rai. Dai majaw, dai ni anhte KBC masat laban shani hta anhte bai shadum la na lam gaw, anhte yin la da sai hkalup makam ndai nawku hpung kaw sadi dum ga. Nang kaja wa kamsham nna dai hku nga taw nga yang, nang sumsing mungdan n du na gaw hkum tsang taw. Yesu hpawt de mi yu wa tim, dai na mi yu wa tim, na matu gaw, oke re ai. Wora mungga madat yang she, htawra galaw yang she, n rai galaw jan, n ra, Yesu hpe, Yesu mahkra galaw da, dai hpe kamsham nna, nawku hpung hta anhte makam masham hta atsawm sa sadi dung nga jang, Karai Kasang myit dik sai. Nang myit dik, n dik hpe hkum myit taw, nang mau gaw gade di tim myit dik na masha n re, ngai mung gade lu tim myit dik na masha n re, kadai sa myit shadik tim ngai myit dik na masha n re, shinggyim masha gaw myit n dik chye gaw mara re, rai timung, machyu chyung na dai kaw nga jang, Karai Kasang myit pyaw sai, Karai Kasang myit dik sai. Dai gaw anhte hkye hkrang la lam gaw dai rai sai. Dai majaw gaw anhte hkalup makam hte e, nawku hpung hta sadi dung let lam shagu hta kaba rawt wa ga law, ngu na yawng hpe ndai lam ni hte n-gun jaw dat ai law.